เด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่บรรดาศรัทธาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่มีโอกาสเปิดเครื่องรับฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า ทางสถานีวิทยุ เพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM ความถี่ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ เผยแผ่ธรรมในนามของคณะสงฆ์ หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอก โดยอาตมาภาพพระมหาประสิทธิ์ ธรรมาภินันโท เจ้าอาวาสวัดจ๊างก๊ำ ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ก็ได้น้อมนำเอาธรรมะมาอู้มาจ๋า อธิบาย ประคับประคองฉลองศรัทธา หื้อบรรดาญาติโยม ตี้ตั้งอกตั้งใจ๋อยู่ถ้าดาฟังอยู่ตางบ้าน วันนี้กิ๋นข้าวน้ำจ้ำข้าวแลงเรียบร้อย อาบน้ำชำระร่างกายหื้อสมบูรณ์ หื้อเรียบร้อยบริบูรณ์เต็มตี้ ก็จะได้ปากั๋นฟังน้ำฟังธรรมอันเป๋นสัจธรรมในตางพระพุทธศาสนา เบื้องแรกนี้จะได้นำปาญาติโยมปู๋จาไฟไหว้พระ กราบพระ นมัสการพระไตรรัตน์เป๋นฉัตรแก้วป้องเกศ พบแต่เหตุความเจริญ วันนี้เป๋นวันอังคาร ทุ่มซาวป๋ายโดยประมาณเถิง 4 ทุ่ม อาตมาภาพก็จะได้เลือกสรรรังสรรค์เอาธรรมะ อันจะได้อู้เรื่องของธรรมมหาชาติ หรือเวสสันดร สะท้อนธรรมหื้อญาติโยมนำไปเป๋นข้อเตือนจิตสะกิดใจ๋ เนื่องในโอกาสตี้วัดจ๊างก๊ำจะได้ตั้งธรรมมหาชาติ วันตี้ 29 ธันวา 30 ธันวา 29 เมื่อแลงเริ่มเตสนาธรรม ธรรมพระเจ้า 10 ชาติ วันตี้ 30 เตสนาธรรมพระธรรมมหาชาติเวสสันดรชาดก ทำนองพื้นบ้านล้านนา เสียงใหญ่ เสียงหลวง เสียงก๋าง แล้วก็สรุปธรรมหื้อเป๋นข้อเตือนจิตสะกิดใจ๋ เป๋นธรรมบรรณาการกับบรรดาญาติโยมตี้อยู่ตางบ้าน ฟังคลื่น 104 เปิ้นถ่ายทอดตวยเน่อ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ เฮาทำกั๋นเสมอต้นเสมอป๋าย เถิงวาระโอกาสจังหวะเวลาก็จะผ่านไปเป๋นช่วงเป๋นช่วง เปิ้นฮ้องว่า Katambhūtassa meratindivā vītipatanti นะ วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่นะ วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ ถามตั๋วเก่า ถามตั๋วเอง ทุกวันทุกวันเนาะ ว่าเฮาทำอะหยังอยู่ เยียะอะหยังอยู่ จะได้เข้าใจ๋ จักบ่ได้ถลำผิดพลาดในการดำเนินชีวิต ก่อนจะอู้น้ำธรรมกำสอน เป๋นลำดับลำตอนไปนั้น จะได้ปากั๋นกราบพระไหว้พระ สมาทานแก้วห้าโกฏาก แล้วก็จะได้สังวาสสวดสาธยายพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ หื้อญาติโยมเป๋นมังคละ แก่หูนะ แก่จิตแก่ใจ๋ อาจจะเครียด อาจจะเคร่ง อาจจะเป๋นหั้นเป๋นนี่ ออดๆ แอดๆ เนี่ย ตางบ้านใดตี้มีป้อบ้านบ่สบาย แม่บ้านบ่สบาย ญาติผู้ใหญ่บ่สบาย ก็ดูแลฟูมฟักฮักษา เผี้ยวหั้นเผี้ยวนี่ก่อนกั๋นไปก็ วันนี้ก็ถือเวลาว่าโอกาสก็จะได้สังวาสสวดสาธยายพุทธคุณธรรมคุณ หื้อทราบเป๋นลำดับไป พร้อมแล้วปากั๋นกราบ กราบ กราบ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Mātāpituguṇaṃ ahaṃ vandāmi. กราบ Guṇūpakāro vandāmi. กราบ กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต่อไปก็สมาทานแก้วห้าโกฏากเน่อ Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimaggañci anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ. Aṭṭhaṅgiko ariyapatho janānaṃ mokkhappavesāya ujukamaggo ayaṃ santikaro paniyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Sādhu, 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 sādhu. Okāsa bhante ข้าแต่พระปัญจรัตนผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าห้าประการ อันมีองค์สรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าเป็นต้น เป็นประธาน ทรงอนันตาธิคุณญาณ หาที่สุดบ่ได้ ผู้ข้าทั้งหลายก็นบน้อมไหว้และลวดปู๋จา วันนี้ก็เป็นวันอังคาร ตี้หมู่เฮาเหล่าเจ้าข้ารอท่าดาฟังรายการเสียงธรรมก่อนหลับต๋า อาตมาภาพพระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโท เจ้าอารามธิปติอธิการสมภารวัดจ๊างก๊ำ เวียงเวรุคามป่าซาง ประธานหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลมะกอก ได้ฮับเมตต๋าจากท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ เจ้าอารามธิปติอธิการสมภารวัดฝายหิน ผอ.ผู้อำนวยการวิทยุคลื่น 104 เพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม ทุกคืนวันอังคารทุ่ม 20 ถึง 4 ทุ่ม อันเป็นลำดับลำดารายการสารธรรมคำสอนชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า บัดนี้หมู่เฮาเหล่าเจ้าข้าพร้อมแล้ว ได้ยอมือ 10 นิ้วนบน้อมไหว้และลวดขอปู๋จาแทนธูปะบูปาราจาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้และไฟเตียน ปัทมวิภาคเบื้องต้น หนตี้มีจิตใจ๋ขี้เกยบาน จักปู๋จาองค์พระสรีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าต๋นผาเสริฐ ต๋นล้ำเลิศยิ่งกว่าคนและเตวดาตังหลาย ทุติยโกฏากถ้วนสองปอง น้อมนำมาถวายปู๋จายังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้า เก้าประก๋าน 10 กับทั้งพระปริยัติธรรมอันโอฬารเลิศแล้ว อันเป๋นประทีปแก้วส่องหนตาง ตติยวานขันธ์ปุ้นถ้วนสามงามบ่เศร้านั้นแถมเล่า ขอถวายปู๋จายังพระอริยสังฆาเจ้า อันมีพระมหาอัญญาโกณฑัญญะโคตรเก๊าเงา เอตระหิ ทราบต่อเต้าถึงสังฆสมุติสังฆเจ้า เป๋นปริโยสารจตุทวารถ้วนสี่งามล้นตี้ บ่อาจจักสังขยา ผู้ข้าตังหลายจะขอปู๋จายังพระสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานดวงผาเสริฐ อันผู้ข้าตังหลายบ่จักได้บำเพ็งภาวนา ปัญจมาลาถ้วนห้า ผู้ข้าตังหลายขอถวายปู๋จาแล้วจะขอสูมายังพระกรรมฐานเจ้าตังสอง อันเป๋นกองแห่งวิปัสสนาธรรมแก่กล้าแก่ศรัทธาผู้ข้าตังหลายนั้น จุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีหลี Accayo maṃ bhante ācakkhama yathāpāre yathāmūḷhe yathāakusale ye mayaṃ buddhatiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ anukampaṃ upādāya paṭikkamantu āyatiṃ saṃvaro yāma āyatiṃ saṃvarissāmi na punevaṃ karissāma sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so dānapāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno. Itipi so bhagavā sīlapāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno. Itipi so bhagavā nekkhammapāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno. Itipi so bhagavā paññāpāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno. Itipi so bhagavā viriyapāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno. Itipi so bhagavā khantipāramī sampanno, khanti upapāramī sampanno, khanti paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno. Itipi so bhagavā saccapāramī sampanno, sacca upapāramī sampanno, sacca paramatthapāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā adhiṭṭhāna pāramī sampanno, adhiṭṭhāna upapāramī sampanno, adhiṭṭhāna paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā mettā pāramī sampanno, mettā upapāramī sampanno, mettā paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā upekkhā pāramī sampanno, upekkhā upapāramī sampanno, upekkhā paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā dasa pāramī sampanno, dasa upapāramī sampanno, dasa paramattha pāramī sampanno, mettā maitrī karuṇā muditā upekkhā pāramī sampanno, itipi so bhagavā. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi, namāmihaṃ. Itipi so bhagavā dāna pāramī sampanno, dāna upapāramī sampanno, dāna paramattha pāramī sampanno, mahājayapākaro varamedhāto vata so dhammakalyāṇadī vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā sīla pāramī sampanno, sīla upapāramī sampanno, sīla paramattha pāramī sampanno, mahājayapākaro varamedhāto vata so dhammakalyāṇadī vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā nekkhamma pāramī sampanno, nekkhamma upapāramī sampanno, nekkhamma paramattha pāramī sampanno, mahājayapākaro varamedhāto vata so dhammakalyāṇadī vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā paññā pāramī sampanno, paññā upapāramī sampanno, paññā paramattha pāramī sampanno, mahājayapākaro varamedhāto vata so dhammakalyāṇadī vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā viriya pāramī sampanno, viriya upapāramī sampanno, viriya paramattha pāramī sampanno, mahājayapākaro varamedhāto vata so dhammakalyāṇadī vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā khanti pāramī sampanno, khanti upapāramī sampanno, khanti paramattha pāramī sampanno, mahājayapākaro varamedhāto vata so dhammakalyāṇadī vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā sacca pāramī sampanno, sacca upapāramī sampanno, sacca paramattha pāramī sampanno mahājayappākāro varamedhāto vata so dhammakalyāṇādhi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramī sampanno adhiṭṭhāna upapāramī sampanno adhiṭṭhāna paramatthapāramī sampanno mahājayappākāro varamedhāto vata so dhammakalyāṇādhi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā mettā pāramī sampanno mettā upapāramī sampanno mettā paramatthapāramī sampanno mahājayappākāro varamedhāto vata so dhammakalyāṇādhi vipassanāgato so bhagavā. Iti itipi so bhagavā upekkhāpāramī sampanno upekkhā upapāramī sampanno upekkhā paramatthapāramī sampanno mahājayappākāro varamedhāto vata so dhammakalyāṇādhi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā dasapāramī sampanno dasa upapāramī sampanno dasa paramatthapāramī sampanno mahājayappākāro varamedhāto vata so dhammakalyāṇādhi vipassanāgato so bhagavā. Itipi itipi so bhagavā buddho anantādiguṇo vata so bhagavā. Itipi สวดพระเจ้า 10 ชาติเน้อ Temiyo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ arammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā mahājanako nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ arammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā suvaṇṇasayāmo nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ arammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā nemiro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ arammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā mahosadho nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ arammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā puridatto nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ arammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā candakumāro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ arammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā nārado nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ arammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā vidhuro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ arammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā vessantaro nāma bhagavā seṭṭhaṃ vattakaṃ arammaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā siddhattho nāma bhagavā Seṭṭhaṃ vattakaṃ ārāmaṇaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho abhavisati. Kusalatā dhamme sammāsambuddho itipi so bhagavā buddho anantādiguṇo vata so bhagavā itipi. Yo so bhagavā samatiṃsapāramiyo pūretvā sabbakilese bhañjitvā anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devānaṃ adhihi devo sakkāraṃ adhi sakko brāhmaṇānaṃ adhi brāhmaṇo yo lokanātho bhagayavandakārihi kāraṇehi bhagavāti rattamāno so so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi arahantaṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇo vata so bhagavā paṭhamo buddhaguṇavajiratapākāro varameva nātho so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sammāsambuddhaṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasusamānāgato dutiyo buddhaguṇavajiratapākāro varameva nātho so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇaguṇavajiratapākāro tatiyo buddhaguṇavajiratapākāro varameva nātho so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā sugataṃ saraṇaṃ gacchāmi sugataṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇo samannāgato catuttho buddhaguṇavajiratapākāro varameva nātho so bhagavā itipi lokavidū lokavidū sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato pañcamo buddhaguṇavajiratapākāro varameva nātho so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi anuttaraṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato chaṭṭho buddhaguṇavajiratapākāro varameva nātho so bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā purisadammasārathi saraṇaṃ gacchāmi purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato sattamo buddhaguṇavajiratapākāro varameva nātho so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi satthā devamanussānaṃ sirasā namāmi. Buddho anantādiguṇa vata so bhagavā anantādiguṇasamannāgato aṭṭhamo buddhaguṇavajiratapākāro varameva nātho so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi buddhaṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato navamo buddhaguṇavajiratapākāro varameva nātho so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Bhagavantaṃ sirasā namāmi. Buddho sabbaññutañāṇo anantādiguṇasamannāgato aṭṭhāsamo buddhaguṇavajirapākāro varameva nātho so bhagavā itipi vattaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Vattaṃ sirasā namāmi. Vajirapākāraṃ niṭṭhitaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ dānapāramīsampanno arahaṃ dānaupapāramīsampanno arahaṃ dānaparamatthapāramīsampanno buddho anantādiguṇo vata so bhagavā puratthimāsmiṃ kāye no rakkhantu amhākaṃ nisīdanaṃ ratanasataṃ hutvā ceva ratanasāniyaṃ hutvā ceva ratanapākāraṃ hutvā ceva mama puratthimāsmiṃ kāye sahetu ahaṃ vandāmi sabbadā seṭṭhaṃ vata saraṇaṃ aṭṭhaguttiyā aṭṭharakkhāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā sammāsambuddho sīlapāramīsampanno sammāsambuddho sīlaupapāramīsampanno sammāsambuddho sīlaparamatthapāramīsampanno buddho anantādiguṇo vata so bhagavā dakkhiṇasmiṃ kāye no rakkhantu amhākaṃ nisīdanaṃ ratanasataṃ hutvā ceva ratanasāniyaṃ hutvā ceva ratanapākāraṃ hutvā ceva mama dakkhiṇasmiṃ kāye sahetu ahaṃ vandāmi sabbadā seṭṭhaṃ vata saraṇaṃ aṭṭhaguttiyā aṭṭharakkhāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno nekkhammapāramīsampanno vijjācaraṇasampanno nekkhammaupapāramīsampanno vijjācaraṇasampanno nekkhammaparamatthapāramīsampanno buddho anantādiguṇo vata so bhagavā pacchimasmiṃ kāye no rakkhantu amhākaṃ nisīdanaṃ ratanasataṃ hutvā ceva ratanasāniyaṃ hutvā ceva ratanapākāraṃ hutvā ceva mama pacchimasmiṃ kāye sahetu ahaṃ vandāmi sabbadā seṭṭhaṃ vata saraṇaṃ aṭṭhaguttiyā aṭṭharakkhāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā dasapāramīsampanno dasaupapāramī tasaparamatthapāramī upapāramīsampanno tasaparamatthapāramīsampanno buddho anantādiguṇo vata so bhagavā dasadisāyasmiṃ kāye no rakkhantu amhākaṃ nisīdanaṃ ratanasataṃ hutvā ceva ratanasāniyaṃ hutvā ceva ratanapākāraṃ hutvā ceva mama dasakādiyasmiṃ kāye sahetu ahaṃ vandāmi sabbadā seṭṭhaṃ vata saraṇaṃ aṭṭhaguttiyā aṭṭharakkhāya aṭṭhaparittāyāti. Itipi so bhagavā buddho anantādiguṇo vata so bhagavā itipi. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. เอาละ ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้ยินได้ฟังการ สังวาสสวดสาธยายพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ เป็นมังคละในการดำเนินชีวิต ทุกๆ เมื่อค่ำยามแลง เมื่อค่ำยามคืนของวันอังคาร ทุ่ม 20 ถึง 4 ทุ่มโดยประมาณเนอะ ญาติโยมตั้งใจฟังกันไปเป็นนิทัศนะอุทาหรณ์ เตือนจิตสะกิดใจในการดำเนินชีวิต พุทธคุณช่วยท่านได้ ถ้าท่านตั้งใจที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติ และก็สังวาสสวดสาธยายทุกๆ คืนเป็นมังคละกับตัวกับตนเฮาทุกคนทุกท่าน มาถึงวาระที่จะได้บรรยายธรรมะ ให้ญาติโยมสาธุชนอยู่ทางบ้านฟังกันให้เป็นนิทัศนะเตือนจิตสะกิดใจ ก่อนที่จะได้อู้จ๋าน้ำธรรมคำสอน ก็จะได้ประกาศข่าวสารงานบุญนะ ให้ญาติโยมได้ฟังว่า วันที่ 26 นี่ก็ไปร่วมทำบุญยกฉัตรเจดีย์วัดป่าจันทร์ อำเภอเวียงป่าเป้าเนอะ ซึ่งก็เป็นวัดที่ขึ้นสีขาว ก็คงจะเคยไปกันมาเป็นส่วนมาก อาตมาภาพก็เคยไปตั้งแต่วางศิลาฤกษ์ แต่ครั้งนี้ก็คงจะไปทีหลัง ตลอดจนพระธาตุเจดีย์สี่สองเมืองด้วยเนอะ ที่ดอยนางแก้ว เปิ้นก็จะมีการทำบุญ ฟังข่าวสารงานบุญจากครูบาอาจารย์ ตุ๊ลุงยองตอนเจ๊าก็ได้ วันที่ 26 ที่จะถึงนี้ ณ วัดป่าจันทร์ เวียงป่าเป้าเนาะ แล้วก็วันที่ 2 งานทำบุญอายุวัฒนมงคล 93 ปี ท่านพระครูอัฏฐกิจจาธร ครูบาอุ่นวัดโรงวัวนะ เจริญอายุวัฒนะ 93 ปี ไปกินไปตานกันได้ วันที่ 5 ถึงวันที่ 11 งานตัดหวายลูกนิมิตผูกพัทธสีมา อุโบสถวัดร่องช้างพญาวัน ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนเนอะ วันที่ 11 ถึงวันที่ 17 งานทำบุญเข้ารุกขมูลกรรม ปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์ ตำบลบ้านโฮ่ง อำเภอบ้านโฮ่ง เขต 2 เนาะ จะได้มีการทำบุญเข้ากรรมกันที่วัดน้ำเพ้อพระโพธิมงคล ท่านพระครูโพธิภัทราวุฒินะ เป็นเจ้าอาวาส เป็นต้นเป็นประธานอยู่ ณ จุดนั้น วันที่ 13 เมื่อคืนจะได้ไปแสดงพระธรรมเทศนาเนอะ 11 ถึงวันที่ 17 นะ ณ วัดโพธิมงคลน้ำเพ้อพระ ก็น้อมเอิญเจริญพรไปกินไปตานกันได้ 27 ธันวา งานทำบุญสมโภชตาตั้งเจ้าอาวาสสองตี้ ถึงวัดดงนิมิตร ตำบลน้ำดิบ และก็ทำบุญอายุวัฒนมงคลของท่านพระครูวิธานนวการเนาะ พระครูวิธานนวการที่วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียว สมโภชเจ้าอาวาสใหม่ ท่านพระครูภาวนาโสภิต วิปัสสนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ด็อกเตอร์ นี่ก็วัดบ้านเหล่าพระเจ้าตากเขียวเนอะ 29 ก็ตั้งธรรมมหาชาติที่วัดจังกำเนาะ วันที่ 29 เมื่อค่ำ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป 30 ธันวา ก็ทำบุญตั้งธรรมมหาชาติ เวสสันดรชาดก 14 กัณฑ์ ในคืนวันที่ 30 ตั้งแต่ตี 5 เป็นต้นไปเนอะ น้อมเอิญเจริญพรจะเป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์คืนวันที่ 29 ก็กัณฑ์ละ 1,000 บาท เป็นเจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ธรรมมหาชาติ 14 กัณฑ์ รวมแล้วก็กัณฑ์ละ 2,500 บาท หรือตามเจตนาของท่านที่อยู่ทางบ้าน ใค่กินใค่ตานพระธาตุปีเกิด ชวดหนู ชะลูวัว ขานเสือ เทาะกระต่าย มะโรงงูใหญ่ มะเสงงูเล็ก มะเมียม้า มะแมแปะ วอกลิง ละกาไก่ จอหมา คูนหมู ปีหน้านี้เป็นปีวัว ท่านมีโกศลเจตนาใค่ไถ่ชีวิตงัวเป็นตัว ตัวละ 19,000 บาท รวมกันตัวละ 99 บาทเนอะ เป็นเจ้าภาพหญ้าหื้อน้องงัวก็ได้ กองทุนก็แล้วแต่ ผ้าป่าก็ 1,000 กอง กองละ 99 บาท อันนี้ก็น้อมเอิญเจริญพรกันได้ ส่วนท่านใดมีกล้วยอ้อย กล้วย ต้องการกล้วย 12 เครือ บ่าเป้า 12 ขะแนงนะ หน่อกล้วยหน่ออ้อยอย่างละ 12 เนอะ หน่อกล้วยก็ 12 หน่ออ้อยก็ 12 ตลอดจนอื่นๆ ที่มีโอกาสได้มาร่วมกันทำบุญเป็นเจ้าภาพฟังธรรมมหาชาติที่วัดจังกำก็เป็นปีที่ 16 เนอะ ทำกันมา เจ้าภาพคืนวันที่ 29 นี่ 14 กัณฑ์ กัณฑ์ละ 1,000 บาท วันที่ 30